lfil-agi n seksu. Rziɣ-d ass-agi beddemma ɣer Nna Ṭawes At Qasi i wakken ad d-tesken neɣ ad d-tessenɛet i telmeẓyin amek i fettlen seksu. Azul fell-am a Nna Ṭawes. Azul fell-am a Nadiya, lɛeslama-yim, mreḥba yes-m. Yeɛni yiwen wexxam-nneɣ, lameɛna mreḥba yes-m ar seksu-agi n wass-agi. Tanemmirt. Seksu-agi n wass-agi tura ad t-id-nebdu s lefsir, ncallah ad yelhu. Ad nbeddel akk lejdud n zik, ad nefk tiqdimin, walakin lḥemd Rebbi, ma nefreḥ s teqdimin-agi, imusnaɣ ur ttbuxleɣ ara. Tura ad nezwir deg uwren-agi ad t-nmelleḥ. Hatta, muqel-it-id, hatta ad imelleḥ uwren, ad nezwir deg uwren-agi ad t-nmelleḥ. Hatta, ad t-nmelleḥ. Ad t-nmelleḥ. Hatta, ad nerfed cwiṭ ɣer da. Hakka, ad nezwir akka. Bismillah fell-ak a Nnbi. Wagi d lfetla, xaṭer nettaǧǧa lfetla. Nettaǧǧa lfetla. D acu-t a Nna Ṭawes uberkan-nni tekkseḍ akken? Kkseɣ sidi, yegra-d wagi, ata, ad kkseɣ. D acu? Wagi d ifelfel aberkan. Ayɣer? A tiqcicin, ma kkseɣ lfetla, ad sɣelleɣ cwiṭ ifelfel aberkan, akken ur s-tismum ara. Seksu daɣ tackar, ifeṭṭer tackar, xedmeɣ-as ifelfel aberkan. Ma hu yemǧed rwasin, 50 xeṣran. Ṣafi, xeddmen akka ifelfel aberkan. Xeddmen ifelfel aberkan i ddwa n hata. Bismillah, ad nebdu tura seksu. Dagi cukkeɣ tilaq d lfetla ara yilin, yak? Lfetla, hada. Lfetla. Bismillah. Kra ucewwiq neɣ a Nna Ṭawes? Acewwiq. Ilaq nennum-ikem s icewwiqen, leqdic s icewwiqen. Bismillah. Rebbi tehduḍ ul-ik ɣer ṭṭaɛa d iwafaq. Jɛel awal-iw d lfeṭṭa, asɛedda-t isewwaq. Tawwurt ma yeldi-tt weḥnay, ur yezmir ḥedd ad tt-yeɣleq. Allah, Allah, laqat, ilaq-as wawayn. A yemma, aql-i weḥd-i, ur ẓriɣ d acu xedmeɣ. Smi meẓẓiyit warraw-iw, ar tawab i d-ttɣimin. Tura asraf yan raḥal, ata wul-iw yetɣebban. Icewwiqen i xedmeɣ seksu, yella Rebbi ad yi-iɛiwen. Dqiqa, teffeɣ-as 25. Yelha, Allah ibarek. Acu s-txedmeḍ akk tura, a Nna Ṭawes, ḥku-d ziɣen amek i tfetlemt akka seksu tura? Akken ad fehmen, akken ad fehmen. Tura fettent akka, hatta. Ilaq ad xedment akka, akken ad yelhu seksu, hatta. Mxalfa, ha, akka, hatta. D acu txedmeḍ? Cwiṭ lfetla, cwiṭ n wuren, ad tesdukleḍ, ad tleqmeḍ berdayen. Ad tleqmeḍ yiwet deg daman, ad tuɣal deg cwiṭ, ad tfeṣleḍ, ad tleqmeḍ, ad tsekweḍ iman-ik, wagi neqqar-as askaw. Ad tsekweḍ taftalt, ha, ad txedmeḍ, ad tsekweḍ taftalt. Hata, wagi d amezwaru, tagi d taɣerbalt. Iɣerbalen, ismawen-nsen akk, wagi d amezwaru. Ad yernu deg wa, ad yefk tagi. Ismawen-nsen irkel wigi? Wagi d aɣerbal uqeccer, amezwaru. Uqeccer, wagi d aɣerbal uɛiwed. Uɛiwed. Tagi d taɣerbalt. D taɣerbalt, akka. Hata, wagi ad nezwir deg wa. Bismillah. A yemma, afud ɣer wiswan, di tala yebna uɣrum-ik. Ma swiɣ ugadeɣ ayen ɣalan, ma qqimeɣ fazyan ɣaya. Wagi qqaren-t-id Ccix Muḥend Ulḥusin, i d-yellan ussan-agi, i d-yenna di la TV. Ccix Muḥend Ulḥusin, yenna-yam wagi, ma fudeɣ ugadeɣ ayen, ma fudeɣ aql-iyi tala uɣrum-ik. Ma swiɣ ugadeɣ ayen ɣan, ma qqimeɣ fad-in ɣayen. Yettsemma, ma truḥeḍ ad taqerḍ ad teffɣeḍ. Tugadeḍ tamuɣli n medden, lehdur n medden. Ma teqqimeḍ, yettsemma txuṣṣeḍ lefhama-nni. D tidet, akka. S wawal, yesɛa lefhama wawal. Yesɛa lefhama, s-yeɛfu Rebbi, yeɛfu-yam. Ma teffɣeḍ ad txedmeḍ, ma teffɣeḍ ad teɣreḍ. La lehdur n medden. Ma teqqimeḍ ur tessineḍ ara. Ma teqqimeḍ ur lazim deg tmusni. Akka d awal, am yeɛfu Rebbi, yeɛfu-yas. Wagi ad ɛiwdeɣ, ad ɛiwdeɣ ad yif dayen, hata. Hata lɛib. D acu as-txedmeḍ tura a Nna Ṭawes? Tura ad iɛeddu deg uɛiwed, ad as-ṭerreq, hata uɛiwed, hata. Aha. Hata uɛiwed. zik, akka deg ufrag, akka. Ah, zik, amek nxeddem timeɣriwin-nneɣ. Zik, ad nessif awren, d'abord, ad nessif awren d amezwaru n tmeɣriwin. Ad nessif awren, ad d-tawiḍ akk lfamila. Tawacult. Ad d-tawiḍ akk lfamila-yi, ad d-theggiḍ ayen, ad d-theggiḍ leḥlawat, idrimen ad yers ticekkarin-nsen deg uwren, ad d-theggiḍ leḥlawat, ad terwuḍ lfeṭṭa, ameqyas n lfeṭṭa, neɣ tabzimt n lfeṭṭa, ad tesweḍ yeḍra, ad tezwireḍ tin mi ilaqen, yeɛni ad teskebreḍ cwiṭ xas. Tin tqudreḍ mliḥ. Tin ticekkarin. Ad fsint ticekkarin, ad ssafent. Snat tlawin, rebɛa sbuɣurent. Rebɛa sbuɣurent, snat ad ssafayent. Ad t-melḥent, ad t-ɛemrent. Awa, leḥlawat-nni ad t-ferqent i warrac. Aɣrum-nni ad d-tefk taḥbult n uɣrum, sɛan lḥaḍa, ad taḍmen, taḍmen azegzaw. Ad taḍmen, ad ččent akk tigad-nni. Ass n usifi weḥd-s. Ass n usifi weḥd-s. Ass n leftil daɣen weḥd-s. Ar yiḍ ad teqqim yiwet ad teftel. Ad teftel taseksut. Neɣ ad nessaf awren ad nɛemmer ccekkarin, ad ččent aɣrum-nni d uḍman, daɣen taḍmin-nni n wawren, ad t-id-melḥent akken ad ččent akk tijɣelt tijɣelt. Akken ad ẓrent tameɣra-nni ma tmelleḥ. Wacu amek ara ẓrent ma tmelleḥ? S winna. S wawren-nni, ad t-melḥent, ad t-wenɛent, ad d-ddment cwiṭ n wawren, ad terreḍ taḍmin azegzaw, ad d-ddment taḥbult n uɣrum, ad ssersent ɣef uɣrum, neɣ ad ččent fiḥel, neɣ yuɣ mačči. Tameddit-nni ad teffel tmeṭṭut, ad teffel taseksut akkagi. Ad teffer, ad teffer, ad tṛebbi akk. Akken ur tufiḍ d acu yella leɛkala, tilawin ttawint akk. Ad teffer iman ar yiḍ ad d-asent tlawin. Ad sendent 20 tlawin, 40 tlawin, iɣerban, ta tettlaḥaq-it, tarbut, ta tettlaḥaq-it, ad yeččar. Ad qqiment yiwet lǧiha, ad qqiment tigad isbuɣuren, yiwet lǧiha ad qqiment tigad isliliwen, tiyaḍ ad qqiment. Tessneḍ asbuɣer-nni? Ssneɣ. Maɛlic ad d-tawiḍ kra? Ad d-awiɣ, ma tebɣiḍ ad d-awiɣ. Tkemmleḍ, kemmel leftil tesbuɣreḍ. Ad nesbuɣer iman-nni. Nniɣ-as, ad nṣelli ɣef nnbi, d lwajbat n lkar. Ɛeggeḍ cwiṭ a Nna Ṭawes. Muḥend Lɛerbi, bu yisem yechher. Awin ɣer webrid, ula amra neɛter. Nferḥ ass-a ad aḍyay. Nejmeɛ tadda leḥbab. Anafta seksu ilaq yal. Awayt mu ferḥeɣ yar-iyi. Awayt aɣerbal iseksu werdan. D wayt musawiya, yas-d ad yeḥḍer. D zzwayr n lejdud, ahan-d at wexxam. Am yeɛfu Rebbi a Nna Ṭawes. I tura d acu ad txedmeḍ? Tura ad fetleɣ. Hatta daɣ ad Si seg-i tfeṭleḍ, neɣ tura ad teftel kan. I wagi d acu? Muqel-it ay seksu. Hatta seksu-nni ihi Nna Ṭawes. Ziɣ nna, ad rnuɣ taftelt-agi. Ma yas-kif. Hatta. Umbeɛd wagi terreḍ ad d-ifur. Ad rnuɣ tagi ad d-ifur, hatta. Ferḥi, ferḥi, berka imeṭṭawen. Ṭṭajr n leḥlu, tesyem-d afriwen, isuḍ-d waḍu, ad yekkes leḥzen. Ncallah ad yekkes akk leḥzen. Tettafeḍ iman-im a Nna Ṭawes mi ara tfeṭṭleḍ akka, neɣ? Ma ttafeɣ iman-iw. Tḥemmleḍ lecɣal? La. Mačči am telmeẓyin tura. Toujours mi qqimeɣ, d-nniɣ kan ṣṣeḥ. Mačči am telmeẓyin tura. Tuɣal-iyi rawren akken dqiqa, tuɣal-iyi rawren. Akka, d tidet. Tesɛiḍ agrawen, ha-t-a. Nniɣ-am tilmeẓyin tura ur fettlent ara, ttaɣent-d kan seksu n Ɛemmur. Nniɣ-am asmi ara nfuk beqqa ɛla xir seksu. Ad teččeḍ pizza. Wa d-nemmekti la recette-agi, ad nwali tagi. D acewwiq nniḍen ihi, a Ṭawes, neɣ d acu tesɛiḍ, neɣ asbuɣer-agi daɣen wayeḍ? Asbuɣer-agi? Ha. I kemm tettetteḍ seksu n berra neɣ ala? Tesɣa seksu n tmacint, tesɣa seksu yekkan. Ur tezmireḍ ara ad teččeḍ seksu n tmacint? Ur zmireɣ ara. Rnu-yaɣ-d ziɣ ihi. Deg umalu yeɣẓer, ihellel waggur, tiziri tɛeǧǧer, d wayd mu ssawleɣ, ya sadat yeḥḍer. Lferḥ-ay tagur tifrir, rriɣ-tt ɣer wedrar, iwiɣ-tt aseddaɣ, iwar. Ad fell-i texla am lecɣal. Tura ulac lecɣal ur xeddment ara. Nekk ḥemmleɣ seksu n tmacint. Ad kem-id-sedduɣ ula d kemm. Ula. Ad cakreɣ Ɛmer, ay afrux Ṭawes, ay itri n ṣṣbaḥ, mi ara d-yeḥlay lass, igenni Rebbi, bla akk aynak. Am yeɛfu Rebbi a Nna Ṭawes, cukkeɣ daɣen ad d-fetleɣ tameddit-agi ad awḍeɣ. Masɛud, ay aytbir n cceṭ, ala ḥrir tazwayt tamceṭ, aggur d takna am tayfeṭ. Sidi Ɛli ladɣa tmurteḍ. Wagi d mmi d-cekreɣ. Ṣaḥit, akka. Tasedda d izmawen i d-tesɛa a Nna Ṭawes. Asbuɣer kul wass, win yeswin seksu weḥd-s, win tesnit weḥd-s, win yesnusu weḥd-s, win tagni tmeɣra weḥd-s, kul yiwen amek. Wagi d aqecṛ amezwaru, atah. D aqecṛ amezwaru. Ad kem-ɛassent ma tekkseḍ abruy-agi, neɣ ayen akken ma ɛerfin zik. Ttɛassa. Ad kem-ɛassent, yal am fkent, ad ferqent awal, ma kem-ttɛassent, ur tettakeḍ ara wagi, ansa ara terreḍ. Ad tefrent sakka. Ṣafi ttkellixemt a Nna Ṭawes zik. Zemrent ad teffɣent ma yili wass gar-as d Ɛziz. Zemrent ara. Ṣafi ttefrent-tt. Ah, tura, ama tura, am iniɣ xmit, nekk ur cliɛeɣ ara. Nekk ur kem-ɛusseɣ ara a Nna Ṭawes. Ḥaca ma ɛussen-kem-id wigi. Nekk ur cliɛeɣ ara. Ad kem-id-ɛassen wigi. Awer neɣda nebbli ad yesɛu. Awer neɣda. Yenɣa-t wewren akken-inem. Ina aql-i ala gutra ara yersen ḍan. Ina la solo bular yaca. Nati salat yeṣḥa ala yawiṭan. Yeẓẓad lḥal amrat la mɛaca. Ankit ya lisna ala tqasay d lfaṭin ulaw d lɛraca. Ad cekkreɣ iman-iw, ad ken-cekkreɣ. Ṣaḥit a Nna Ṭawes, ma cekkreḍ ara iman-im, ulac wi kem-icekkren. Yak akka. Meɛna qqarent-iyi-d nna Nna Ṭawes ad ɣ-d-ternu lemwakel-agi n zik, iɛǧeb-asent lḥal. Ay, tura ma, ama d tiɣribin, am qqarent ttwanaṣeḍ-aɣ tiɣribin. Wellah ar nnant-d akk, ini-as i Nna Ṭawes ad ɣ-d-ternu. D acu ad sent-tiniḍ a Nna Ṭawes? Ad sent-iniɣ ayen mussneɣ ur bexleɣ ara. Ayen mussneɣ, bɣant ad tḥefḍemt, tḥefḍemt. Ad kent-mleɣ ayen ssneɣ. Ad kent-ḥefḍeɣ tiqcicin-agi, akk acu i yesɣamen dagi, ad kent-mleɣ acu i yesɣamen dagi tiqcicin-agi. Zik nesɛa leqder. Zik tameɣra, ad truḥeḍ ad d-tawiḍ tislit, taqcict ur tettqeddim ara ar teslit. Taqcict jamais ad tqeddem ar teslit zik. Axaṭer ad tadef ukersi, ad teččar aqmuc-is d aman, asmi ara ruḥen ad ssensen, ad d-tessusef aman-nni, yetsemma d leksel. Tiqcicin ur ilaq ara ad kecment, kecment temɣarin. Tiqcicin ad bdent urar deg ubrid, deg ufrag, ad nḍent akka s aḥayus, ad bdent urar ad ceṭṭḥent, la tmeɣra-nni ad tekcem ar teslit-is. Tessusef neɣ teqqim. Leɛwayed-agi ad d-nuɣal ɣur-sent après, Nna Ṭawes, ass-agi neqqim di seksu, d acu ara tiniḍ? Tigi kem-iḥemmlen akka yakk, d acu ara sent-tiniḍ? Ad ḥefḍent ata seksu. Cekṛ-itent cwiṭ, wigi yakk. Ad cekṛeɣ, ad kent-iḥrez Ṛebbi, ad kent-iḥrez Ṛebbi, ad kent-iṣun Ṛebbi. Akk ula d wiyaḍ, wigad akk izedɣen deg Ṛebbi, merra, fkiɣ-asen sslam d ameqqran, fkiɣ-asen lehna, fkiɣ-asen ṣṣeḥḥa. Ncallah. Akken ma llan merra. Ḥemmlen-kem, qqaren-d ruḥ ar Nna Ṭawes. Ma nedra nexdem, ma nemmut ssmaḥ, ilha ssmaḥ. Ssmaḥ kan ay yilin a Nna Ṭawes. Ini-as ma nemmut meqqar ad tnezhem tividyutin-agi ɣ-d-walin. Ad nemmut, ad nemmut, ad neqqim. Teɣzi leɛmer-im a Nna Ṭawes. Ncallah ad tḥeḍreḍ akk i lfuruḥ n warraw n warraw-im. Hatta, hatta seksu-nni tekkes-it-id. Hatta. Awi-d taseksut-nni, ad tɛemmreḍ. D acu as-txedmeḍ tura a Nna Ṭawes? Ad ifur tura. Ad neṣfur. Tura mi tfur tagi, ad aɣ-d-nernu. Sers-it ad ifur. Tura nekkni, win ad ifur, ad t-id-qelɛeɣ ɣer dagi, kunti ma nfettel. Ad s-nexdem aseqfel, yak? Ih. Cɛel azegd-as ad ifur. Akken ad nernu wayeḍ. Amek ihi a Nna Ṭawes, tura acu ad d-ternuḍ? Amek taɣ-d akka akk, asmi ɣ-d-jemɛen ar dagi, amek i d aɣ-d-ɣennan. يا طير الهوى، يا برورد الهوى، يا مجوهد يا زمان. أطير القماش، الجزاير القواس في الأمقوش للورش. Ɣaḍ-i tmeṭṭut akk imjahed, mi tettru ɣef temẓi-s. Ma tejwejeḍ, ma teqqimeḍ, ula lḥal ma tejweǧ, ɣaḍent warraw-is. Aṭir arqnac, Lezzayer n leqwas fell-am ggujlen warrac. Lɛeslama s yimjuhad yekkan abrid n Tunes. I d-ɛebban di lmateryal, rnan-d llebsa mḥelles. Ur ttagad ay atmaten, Lezzayer ar tt-id-nḥewwes. Ur ttagad ay atmaten, Lezzayer ar tt-id-nḥewwes. Naṭir arqnac. Ad nernu tabtalt-agi, akken ad teččar seksut-nni. Tiftalin, yak, tiftalin. Tiftalin, snat teftalin, tlata teftalin dagi. Inti snat teftalin, sali yiwet. Neɣ ay tabut adxi-agi, a tiftalin-is, dqiqa ad teččar. Amek i s-qqaren i winna? Wagi abruy. Abruy, ini tak tlawin, ini tinna ur tt-id-ttawiɣ ara s axxam, teččur-iyi tarbut d abruy. Iruḥ akk d abruy. Ah, iruḥ akk d abruy. Ttnaqabent zik. Qali kan kan yettruḥun. Wagi d aɛiwed. D aɛiwed. Ṣṣbeḥ deg uqeccar-agi, wagi d aɛiwed. Wihin d aqeccar, wagi d aɛiwed, wagi d aɛiwed, après d aɣerbal. Seksu. Akka. Nessifeɣ, ad nernu taftat-agi, ha-tt-aya. Tagi d taneggarut, yak? Tagi d taneggarut, berka tura. Ṣaḥit a Tasaɛit. Ma tebɣiḍ akka tjemɛeḍ abrid, ad s-txedmeḍ akka, hata. Hata. Ad s-txedmeḍ akka, hata. Sfur-it a Nadi. Sami ziɣ ma yewwa, aql-aɣ ziɣ ad nẓer ma yewwa. Yewwa, ifuṛ-d. Ur d-iwwiɣ ara tijɣelt. D acu as-txedmeḍ tura? Tura aql-aɣ-t-id ar dagi, ad tesfuṛ akka gertaḥ. Ma d win ad yeččen tura. Tura yerna mi yeḥma akka akken ad yennerni. Ma d win ur ntett ara, ad t-yexdem akka. Yettnerni seksu-agi n uxxam, yak? Ma yettnerni. Mačči am win n tmacint. Yettnerni. Yettnerni mliḥ. Ad s-txedmeḍ akka, ad tesɛeddiḍ deg uɣerbal. Ad tesɛeddiḍ deg uɣerbal. Ma d win ad yeččen tura, ad t-yerẓem tura. Ad t-yerẓem tura. Zik-nni yak ɛni nrezzem seksu. Zik-nni nrezzem seksu. Ad tessifeḍ tura? Ad nessif. Ad nessif, ad yeqqar win yebɣan ad yečč, azekka seld azekka. Ad yeqqar, ad nsers ad yeqqar. I kemm d wagi ara tniwleḍ s leɛqel a seksu? D wagi. Wa seksu temẓin, wa seksu n yirden, wa seksu n ssmid. Tlata seksuten i yellan. Ihi ad nuɣal yiwwas, ncallah, ad ɣ-d-tfetleḍ win n yirden. Yella seksu n yirden, yella seksu n temẓin, yella seksu, seksu belluḍ daɣen. Ah, seksu belluḍ. Nekk ad nuɣal. Deg uɣerbaz tesɛeddiḍ aqeccar amezwaru, ara tesɛeddiḍ seksu iqeccer, seksu aquran, hatta seksu mi yewwa. Deg wagi, deg umezwaru-agi ara tqeccer, wagi d amezwaru. Nettɛawad-as deg uɛiwed, nettɛawad-as i tɣerbalt, wagi ad yeqqar tura. Ata seksu lɛali. Ncallah, ncallah ad ḥefḍent akk teqcicin-agi, ad yeqqim seksu-agi war yeksi bda. Ncallah. Ad ḥefḍent akk, ad meɛnent akk, ad meɛnent win yettɣenni, ad meɛnent tfettusin. Ncallah. Ḥefḍen lmeɛna n yemma-s. Ncallah. Atan ihi iwjed-d seksu n Nna Ṭawes At Qasi, akka tettwalim. Acki-t. Atan tɛerḍ-aɣ-d ayen teqqar ad d-tuɣalem ad teččem dagi seksu. Meɛna Nna Ṭawes cwiṭ ur d-tesqam ara wagi. Ana Nna Ṭawes kif annect-a. Ana Nna Ṭawes, ma iɛǧeb-iken seksu lɛali. Ma nekkni ayen nezmer ad t-id-nefk, ar tikkelt nniḍen di lehna. Ncallah, s teɣzi n leɛmer-im, a Nna Ṭawes. Melmi d-tennam, nekk qebleɣ kul ayen d-tennam, ad wen-t-xedmeɣ. Ayen ur zmireɣ, jamais ad. S teɣzi n tudert-im, a Nna Ṭawes, ncallah d lḥasanat. Ṣṣeḥḥa s lehna, iɣriben akk ad ččen ṣṣeḥḥa s lehna-nsen. Ncallah d lḥasanat irkul wigi. Kunwi i ɣ-d-yettwalin di rebɛa n tɣemmar n ddunit, kunwi i d-yeqqimen yid-neɣ almi d tura, ad awen-iniɣ tanemmirt aṭas aṭas. Ma yella teɛǧeb-awen tedwilt n wass-agi, ur tettut ara, tekkit ɣef j'aime, tkumuntim, tezzuzrem-tt i wakken ad twalin wiyaḍ. Tanemmirt-nwen s umata.